Ua whaatono i nei le whaamsinonga le whao o umaato whaamaunga le vaia so le nei mo le whaamsinonga i le songa fua o le vaia so fau. O le mta upulea na vala awai le sfrei le taluai. O le te e le HRPP whaasanga i le malo le whaatinongo ana tō whinga teitai fono o fono whaavaya i tū malo. Mai sana o le whaas le na whaaulula nei tū i le sfrei le taluai, peitai. E o mai le sona nafi ua whaamawina le langolango i nei. E le sa avea mpale mia taluai fia mea nao mimta a whale te HRPP il whaatinonga e le malo o le tōwhia o teitei fono whaavaya i tū malo. E manatu le HRPP e le a mia tonu pe whaailonga tangata le whaatau le malo o iei nei le tōwhia ino an teitei fono whaavaya. Sa le talia il whaamsinonga le tāl sanga i whaatali le tōwhinga o teitei fono. Pe tai o le aso sutolu le asonga fuol vai as fau e toi wala wailm ta upul nei. Ua o toi nei le ofisa whaasala wale malo le sa bali. Le whaasalonga o le o onga a le li poto whaapitoa i meta o whaasala mai fiti. O le li fiti leo a Penisa wa Gradovu. O lo otatongi ma whaatu pe le ofisa whaasala mai Britannia le BBC lona malanga mai i Samoa le vai aso atoa lava le nei. Ma whaasolo le polkalame i le langolango sua le asosio le Jaws po tu Tala Samoa mo le whaapopoto a tili ai o le whaasala i leo tunu. Ina ia se itia le sila fia i le ngao sia o atam whaasala ngai lunga o televise o le whaangao yo ina o telefoni e pu e ia tamo le me pu e ata ia pāleni matala fia ngai mulmul ta ita iala o le pu e ina o le ata o le whaafo e ina o se whaatala noa ngamalona pu e ina i to mai whaona po nei o le itu ai ngā fua whaatatau e pu e ai le ata o se tala e whaamatala mai lava i ona fōlinga le whaatinonga o le whaasolonga o se ngāluenga ma le ngālulu e whaatasi o le uwhai ngāluenga. O le aunga atoa lava ia le leima si itia le to mai le whaonga ina o me whai ngāluenga. Ai o le si itia o Leilua i ngāluenga whaatino i whafuatu o le ofisa. O le aso atai au le whaamai ai le fwoi whaamoemoe a le asosio tu Tala Samoa i le whaapaanga ma le PPC. E lua se lau 5 miliona tala Australia le ufa mausalia i whaapaanga malo Australia ma le Pacific Rugby League po le lakapi liki al Pasifika. O atunu uia e au fia i Papua New Guinea o fiti tonga ma Samoa. O le fionga al Palamia la aulien mali e toa pula te iwao le watea pula te iwao Forsi Schmidt ma le minista langolango le mtanga luenga o tālonga me whaafia. Le fionga a fiu pata i li iponi whaasi o vasa le na awai i le saininga o le whaamoemoe Brisbane. O tālonga la kapili ke le na o se tālonga o le mitamitanga o le o mai whaatasi o Vaifanua mo atunu o Pasifika e o mai ai mai o se ainga o lo tātou i tūlangi pe unsānu o Palamia. Whaaftai ai fo ele fionga la aulen mali to al Palamio au se talia to e sulu Anthony Albanese mo le Vaifanua ai o le langolango whaawau. Ma matu e fo il whaamanuia al Palamio Samoa le au le NRL, Queensland, ma New South Wales ila lato ta alonga. Ele oiloa se taimi e toi a vea i Samoa mātunuu. E whaatanga o na vai tamatu ala tō whāna we a vea matangata nu o New Zealand. Wa tusol suta si masina talu o na tā ofi ele malo o New Zealand. O na toi vai tamatu ni whāna wa Samoa e o na tangata nu. Ina ia vea i nā whāna o ni tangata nu o New Zealand. Talu wa afianga o whāna wa Samoa mai mātua no lato o watu. Mai ua o se whawhita uli i a New Zealand peitai. O le vai so nei. Ua whaanga solo ai whaatala noanga le vāo sui mai le malo New Zealand ma le malo Samoa i le whaletali malo le tau mea sina i mo taa. Ina ia o ngā tāsi le tula whonua New Zealand i whanau vai tama ma le whaanga o yo i nā tō vai tama i Samoa. E pion saunua le ofisa silum tanga luengo whaamsinonga le sunga papali i John Tai Malelangi. E tau whaamatala le aunga o le lato whaatala noanga o whaia nei masui mai le malo New Zealand. Wa veana matula mafapa ia mata ia New Zealand. Ia ono le afianga o whanau. Mantua foi. O le taimi ai ona talia e whaamsinonga le vai ngā tama. A vea lore tamaititi le matamaititi whaletula fono a mātua le New Zealand. E le toi ei se hai a mātua le sa whanau le tamaititi. E alurola i New Zealand. A vea lo matangata anu o New Zealand. Ina ua go through le lato proceso le mea vea matiseni. Lona winga nga o alum whanau ia Samoa ua tau o tangata anu o New Zealand. O concern na New Zealand
ona le vai New Zealand o le telo mata upu ia wanga I mai ai ta upu I le apinsingo o tamaki e mai tamatu to sai le oni alo mawhanau a matua le New Zealand o tamaki e mai tamatu I Samoa mai na silfia o tulanga le fai ia winga matanga whapolonga tamaki le li potina mai le ato fai tau ai lua ala pepa malingi o tolo I mata pea vai atu I whainga fai alo mwhana o ne atu pea no fai atu le au fia uma matua mana o se whaenga O a fianga whanau vai tā mā Samoa New Zealand nā fua I le toi whafo I mai o isi whanau e to ofa I le tausanga taluai. O nā whanau e peon sauno o papali I wa iaia a fianga I o lātou soifua mai vaenga umana e tauntanga I ai. O a fianga I o whanau o Samoa vai tā mātu I New Zealand na tātou lipoti ai fo I se tasi o lunga li ina o la sawaina se whanau laiti na la whaate atu. Petai. O vaenga tamalava nāna o tātou lipoti ai foi, se atali ina ave I Amerika I le tolu tausanga lona matua, to e foi mai ua luas fuluono. Tālue le ngata ina nofo whaasoli tu la fono. Ai na tuli foi lona whaasalanga I Amerika, ma ngalo matipoti mai loa I lona tunu. E saule tamal nai Leilua se Samoa Leilua sona ainga, tau nu mai nofo il malai va le faleolo, ma ave ai leo I lo lātou ofisa I faleolo. Muli ane, momolia e leo I le ofisa o le Survival Foundation I Mali fale tamalea, wa tinga ina I le tae o lona fofonga, mai se whao o ngā lima o ngaonga. O nā iaso na ia I le fale mai o le tupua tamsese mea o le matautua e maliu, a ele I feilo I lava I se tasi o lona ainga. O le atali ina o tātou sa ili lona ainga, ma maua mai Amerika sa moalo na uso, na malanga mai ai I ona toe sa uninga. O le uso le nana whaamatala, o lona uso lea e iai leisi o le masanga tama a lona tina, na mai tama I Amerika na ua maliulo lato tina, mai ua matu o ti uma lato. O leisi le nā mōli mau o le whaataita e alunga o le tulafono vai tama sa moalo o iai nei. Ai o sauno le ofisa sili le sunga papali o le amatua o lava I tua le sa ilinga o mātua e vai tamaina sta maititi atu I Samoa e peilea o le mata I tuwina o le ainga po o mātua fo I sta maititi o le awha atea iai.